Пӗлтӗрхи раштаврах культура министерстви конкурс пуҫарнӑччӗ. Литература тата Константин Иванов ҫулталӑкӗсене халалласа эмблем ӳкермелле пулнӑ. Ҫак конкурса авторсем пурӗ 23-24 ӗҫ тӑратнӑ. Шел те, конкурса хутшӑннӑ вӗренекенсемпе студентсем, культурӑпа вӗренӳ учрежденисен ӗҫченӗсем ӳкернӗ эмблемӑсем комисси палӑртнӑ критерисене пӑхӑнман. Ҫавӑнпа та вӗсем Чӑваш наци музей дизайнерӗн ӗҫне суйласа илнӗ. Андрей Поляков хӑйӗн логотипне Элли Юрьев художникӑн эскизне тӗпе хурса хатӗрленӗ. Андрей пирӗн музейра художник пулса ӗҫлет. Вӑл пирӗншӗн питӗ пысӑк ӗҫ тӑвать, мӗншӗн тесен музей экспозицийӗсене тума пӗлекен художник вӑл хӑйне евӗрлӗ художник. Мӗншӗн тесен художник, музей художникӗ ӗҫӗнче япаласене йӗри-тавра мӗнле вырнаҫтармаллине пӗлес пулать. Унсӑр пуҫне кашни выставкӑн, кашни экспозицийӗн хӑйне евӗрлӗ шухӑшӗ пур. Ҫав шухӑша музей япалисене усӑ курса тӗрлӗ йӗри-тавра вырнаҫнӑ площадьсене усӑ курса хурав тумалла, ҫак шухӑша ҫак хуравра кӑтартмалла. Константин Иванов ҫулталӑкне халалланӑ элеме йӗркеленӗ вӑхӑтра Андрей Раҫҫей логотипне тӗпе хунӑ, Элий Юрьев ӳкернӗ Константин Иванов портречӗпе усӑ курнӑ. Ӑна варрине вырнаҫтарнӑ, йӗри-тавра ҫавракан ҫулталӑк ятне ҫырса хунӑ. Андрей шухӑшӗпе, паянхи кун Нарспи авторӗн пӗр лайӑх портречӗ те сыхланса юлман. Дизайнер пушӑ вӑхӑтра ахаль ларма юратмасть. Логотип, плакат, эскиз конкурсӗсене тӑтӑшах хутшӑнать. Унӑн ӗҫӗсем тӗрлӗ курав мероприятисемпе ҫыхӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Сергей Рябчиков.